Naimbag nga orasyo amin kagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan a Daniela, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Kablaaw ka ni Mama ni Gina Calabhon Mulintas a nag-birthday iti February 10 from Raquel Pelerio iti Aritao, Nueva Vizcaya. Nadera family ijay Agno Pangasinan. Kani Mama Emmy kan Ate Beth ijay Kuwait from Jonalyn Nadera. Shout out kada Melissa Pagaduan, Mandy Curisay, Rose Ann Confieso iti Cordon Isabela. Kablao pay para iti Pancha, Sebastian, Malasab, Lubwi family, nangruna ni Inang LV, Amang Ray, kabsat ko ada Harvey, kan Hale Ace, Tito Asi, kan Tita Marlene, anak daan ni Charis, kan Aminan Akabagyak, Dita Apari, Cagayan. Kablaaw pay para kan ni May Aquino, iti Doha, Qatar, from Pusurubio, Pangasinan. Happy birthday, iti anak ko ani Cindy Shane Dayagon Fonasier, iti February 13, from Mama Zen, iti Hong Kong. Amin at taga-Saranay, Cagayan, from Castañeda, Floresma. Ni Michael Bruce, iti Lasam, Cagayan. Ni Mylene Bergonya Batuelo, iti Hong Kong, from Cagayan Valley. Kada Layad Ana Rose, iti Hong Kong. Ni Jeja, iti Monterey, California, USA. Ni Lon Mar, Dantley, Susana Soto, kan Abalos Valdez. Kablaaw pay para kani Rosie Beth, Lista Valdez, iti Kamalanyugan, Cagayan, from Hazel Jane Valdez. Damanong ko a Joel Padron, Arnel, ni Eddie, Joseph, Ruel, kastamat dananang kantatang ko dita San Pablo Isabela, from Joel Padron. Kablaaw pay para kadagiti kabaryok dita Umingan, Pangasinan, from Maribel Pascua iti Moscow, Russia. Kablaaw met para kani Ariel Timbresa, Belinda Ramos, Ambisyosa, Geraldine Laroco, kan NH Kitchen. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Daniela. Dear Manang Emmy, no bilang tamaawat mo daytoy email ko, kat mapili ang maidrama ti pakasaritaak, kiddawak nga ilingad naklaangan itinagan a Daniela. Binaliwak mat aminan dagitinagan dagiti addaan, iti napatag nga akam iti pakasaritaak, kang runaanan ti lalaki ajakton malipatan, agingga nga addaanges ko. Ladingitak manang no jakon inlanad ti address ko. Taaginggat mabalin, jak kayat amabisto dagiti naasidag kanyak, asyak tinagipatulod iti surat na. Pasensya kamutan iti kinakiro ti surat ko manang. Kat sapay la kuma, tamaanusan nyo nga isimpa. Kat pakaragsakak matunay, numangagak ama itampok iti programa yo. Buwisita talaga. Sana makawawat. Ay na, numabalin la ko maapabainan. Inaramid kon, tapno saanan asumarong karpay. Ay. Daniela, anak. Anyat itantanabutob mo aya. Ay, papa, ada kayo matgayam dita. Itay pa, yapalpaliiwan ka anak ko. Tumanabutob ka met. Anyat mapaspasamak kan kaya. Mabuwisitak namin, papa. Di mo kunaan na ni Freddy ti kabuisit mo ako na. Talaga nga iso, papa. Ne, apay kabuisit mo ni Freddy. Kat nakasingsing put na jabaro. Kasano, kat ar-arman nak, papa.
Gaputa ar-armon na ka, kabuisit mon? Kasanumat ngamin, Papa. Di naman la napanunot asaan kami nga agbagay, tagdumat estado mi itibiyag. Daniela, iha. Saan nagaputam ako na nga dakabailan tayo? Kat agpili ka matan iti lalaki nga agaram ka. Ha? Kaya't yung asawan, Papa? O manugot kayo nga armanak ni Freddy nga anak ti katalek tayo? Saan nagaputa anak ti katalik tayo ni Freddy kat awanan ti karbangan na nga agayat iti kasken ka, anak ko. No siyak ti damagam, kay kayat ko pa'y akas ken ni Freddy ti pagtumpalam. Ha? Tama sigurado ka saan ka apulos nga agbisin. Gaputa muna tagtrabaho. Kabailan na lakit di abiyagan ti buklen na a pamilya. Senyang, ayan ni Freddy. Ay, aday jay rancho, Senyor Ramon. As-asikasun na dagiti taraken nyo akabalyo. Kasta ka di. Apay, saan nga umay ita dito'y balay? Ay, saan man, Senyor? Umay mutlaang dito'y dayjay. Kalpasan ama asikaso na dagiti taraken nyo akabalyo ijay rancho. Nasaya at nga rod. Ibaga makayat ko ang makasarita, apama na sumangpet dito'y. Ha? Apay, Senyor. Ada ka din na aramid abasol di anak ko. Awan, Senyang. Kaya't ko lang nga makasarita. Ibagam kan kuha na dayta. Sigurado kayo kaditi dayta, senyor? Wen, Freddy. Apay, di mo ka di kayat. Ni, apay kit din nasaan? Kayat ko, senyor. Kayat ko launay. Nasaya at nga rod. Freddy, sana limad ken ka ti kondisyon ta anak ko. Amom nga gururay kami iti donor para kan kuana. Kapu iti sakit na. Wen, senyor. Kaya't ko mabantayan na naimbag ni Daniel ang anak ko. Iswasadino man ti papanan na. Masapol ako yugam. Tilaang parikot, senyor. Kasanon na inaldaw arumor ni Daniela. Kasanon dagiti trabahok. No masapol ako yugak iti sa dino man napapanan na. Siyak ti mang bilbilin kan ka, Freddy. Isungawan nga ruterong mga pagdanagam no may papan ka dagiti trabahom. Siyak ti makaamo. Nagbuntog ka matangag maneho. Maladaw akon iti papanak. Ni, apag isumot lang ti kinapardas ti panagpataray ko iti kotse, Daniela. Senyorita ko nam. Ha? Saan akas tabirbir nga sa naklatan? Ha? Oras ti trabahom saan ka di? Isoron pang lang arauman nak kasamom. Saan nakabirbir nga san latan? Pasensya kan, senyorita Daniela. Pakawanan na ko, ma. Kasta masapo lang amom ti pagluglugaram, Freddy. Pudno anasingpet ken nagagat ni Freddy manang Emmy. Namjak man ammo, no apay akasursurun ko unay. Nalabit agaputa naturad nga agaram kanyak, nga uray adayo tinagbaetan ti kasasaad mi iti biyag. Nakarkaro pa'y anadagdagan ti surun ko, idi binilin ni Papa nga agbalin a personal driver ko. Kat masapol ako yuganak, iti sadino man apapanak. Kayat ni Papa amabantayanak anaimbag, gaputad da ngamin na idumduma asakit ko iti puso manang. Nakapila akmet ket din iti transplant, ngam awan pay ti donor ko.
Kat tangay dinakmat mapilit ni Papa nga agtali na adlaang iti balay mi, binilin na ni Freddy amang kuyog kanyak, iti sa dinuman apapanak. Banag nga ad-addaan ang degdeg iti surun ko kenkwana. Girl, amang ano inibusan ti lamok di gwapa driver mo di ayan ti kotse. Gunggunana ah. Ala daytoy, kaasimot ni Fafa no kasta. Mabalin ka di Brandon. Ha? Diyak kaya tapagsaritaan na di Freddy. Ay, wow! I'm sure talaga na bad trip kay timbagak. Ngamin, insawang mo tipod na anagan ko. Talaga bad tripak iti dadya lalaki. Iso ano di mo kayat adata ti agrikyar. Di mo dakdakamatan ti maipapankan kwa na. Aginom tayo kit di. Among noon na ti kondisyon dyan. Kung kunang Intulok mo kit. sagrapom ti pungtot ni Papa. Kagayom na. Kitaat lang. No pagpatinggan ti kinaanos mo. Among ka di mapali naman. Di bagbaga mapanagayat mo kanya. Ngam oray niya pa iti aramida. Awan to apulos ti sumgar adot-dot ko ken ka. Di kanto pulos magustuhan. Talaga nga awan ti panaggusto ken ka, Freddy. Awan apulos. Mangtangtang na ba? Oh. Apay nagsapa ka nga da dito eh. Amangan namin no ada pa panam, senyorita. Talaga saan kalata madidigran niya? Kanayon lang arudan nga aramidak ti amin a maiparit nga aramidak. Tapno si kati ungtan ni Papa. Ngam adda kalata kanayon a nakaatipil. Sa anak mo't anak katipil, senyorita. Kaya't ko lang maamuan. No ada pa panan nyo, tapno makuyog kayo. Awan ti Papanak. Sige nga rod, senyorita. Mapan ko pa asikaswan dagiti tarakan ni Senyora Caballo di Rancho. Di mapan kalaan. Saanan anas ka nagpakada ka kanya? Taamumot at trabahom dayta. Sige, senyorita. Buisit kitdi. Talaga napuskol ti panagrup-rupa na. Kanayon lang arudan apabainak ngam umasidaglat ta. Makapabwisit at talaga. No kayat mo ti Romual, urayam ni Freddy, taiso ti mangimaneho iti kotse. Diyak kaya ta si katag maneho, tamang nukilat adumikar ti sakit mo. Apay ngamin adidaklat ta baybayan Papa. Nakarkarong agsakitak gapo itar aramidan nyo. Daniela, Kan may saan kong aramaton tilugan? Sukunan dakdag iti gagayem ko. amom ka di ajak magustuhan dagiti kagayim mo. Nang rung na dayja pamaklaet, Anya? panagkunakit isung-sung-sung nakalang dayjay iti sa narumban. Apay ang masapol nga iraman nyo dagiti gagayem ko, Papa. No kaungat dak, siyak laeng. Saan nyo nga iraman dagiti gagayem ko? Daniela, saan kumanatangkan ti ulom? Adan dagiti gagayem ko. Inakon, Papa. Daniela, agsubli ka dito eh. Saan ka rumor ko nakbay? Daniela! Lading itag, Papa.
Ngam saan kayo nga ipangag? Nauma akon amay ikan diti balay. Gapo iti jakmet kinayat asakit ko. Aramidok no anya ti makaparagsak kanyak. Sa anak apalapdan kada kayo. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Jak impangag ni Papa iti day di agundaway manang Emmy. Sa anak ang nagpalapod kan kuana, kat simurotak kadagiti gagayam ko. Jak man amo no anya tinapasamak kanyak iti day di agundaway, ta inaramid kulatan no anya ti kayat ko. Tidakas na, naginumak manen. Idinto tamaysa ti panaginom iti nasanger, kadagiti kang runaan nga imparit ti doktor kanyak. Gapukat nga rod iti kondisyon ko. Iti balay ti gayem ko agay ti pagiinuman mi, idi pagamuan, tasimangpet sadyay ni Freddy, kat pinilit nak nga iyawidan. Apaek nga rod ni Freddy, kabayatan ti panagmanmaneho na iti kotse. Isardeng mo, Dengotche! Tadumsa agak ayop ka! Isardeng mo! Saan, Daniela? Masapul nga iawit ka taday tatibilin ni senyor. Kun may isa, may parit kun ka taginom. Talaga, bastos ka! Imbagak lang arudan at dinakbirbirngasan ngam Daniela kung kunamkit din kanyak. Awa na talaga, Timodom! Isardeng mo, tikotche! Di mo agawon ti Manibela. Ang mga numadisgrasya ta. Isardeng mo, tikotche ko na... May banggatan ni Tipade. Daniela! Daniela. Okay, kagadilaan. Inarakop na ka. Taran na. Okay, kagadilaan. Wan, ngam, apaya, Dara, landok ka na idugsol, iti bakrang mo. Jak, makaangas, Freddy. Pati karam ti pakinakam mo. Pati karam ti pakinakam mo. Anyat na pa sa amak, senyor. Jakpay mo't amo senyang. Basta imawag kanyak ti may sa doktor. At kanu di ospital da Daniela kang Freddy. Ay, Diyos ko. Ay na. Pag-aasim senyang. Patib karam ti pakinakam mo. Umay kanta mapantay di ospital. Sige, senyor. Sumurotak. Senyor, awanan ni Freddy nga anak ko. Awanan. Senyang. Nadasan iti Dara. Tanakaro ti sugat na. Gapoy iti landok ka na itudok iti bakrang na. Awanan ti anak ko.
Ladingitag, Senya. Ladingitag, tinapasamak ka ni Freddy. Kaya't na tayo ang makasarita ti doktor. Anang asikaso ka ni Freddy, senyor. Anda ka doon napatag nga ibagana. Freddy, antuya kita. Adak dito'y tanam mo. Tapno personal nga agyaman. Kanag kidawak kan ka iti pamakawan. Pagkawanan na, iti kinagumsang ko kan ka. Iti si bibiyag ka pa. Katagyaman akman. Taprinotektaran na kiti na idong parti nagluganan ta. Asyak ti makagapo. Kang ronaan na pagyamanak. Kati pa nagsilpo mitibiyag ko. Ang yamanak, Freddy. Katsapay lang ko mata mapagawanak. Daniela. Nana, Senyang. Nana, pagawanandag. Pagawanandag. Amom ka din. Arumbang kumahaguraan ka. Kapo itinapasapak iti anak ko. Nana, ngamsaan ko nga aramidan na ita. Gaputa po, nukas ano ti panagayat kan ka. Day ti anak ko. Nalaos ti panagayat kan ka. Day ni Freddy nga anak ko. Kataging gay ti mauni nga agas na. Sikapay laang ti adda iti panunot na. Rambang kumaasikiran ka. Tanusaan agapukan ka. Si bibiyag kumapay naging gaita. Tinakasing-singpet nga anak ko. Ngamsaan ko amarabid. Gaputan umakit kita ka. Kasla si bibiyag butla day di Freddy. Gaputa puso na. Di agpit-pitik. Di naparokong mo. Naindakla. Di panagayat kanyak day di Freddy. Nanasinyang. Panagayat. Ajak man lapulos inikan iti patag. Panagayat ajak man inikan na pulos ti gundawan. Daimbes ko mga ikak iti gundawan. Saan? Tasya pa'y di makagapo. Payan na sa panapukaw na di Freddy. Pagkawanan na ko ma. Nanasin niya. Pagkawanan na.
Saan mo na si Diren ti Bagim? Napasamak ti napasamak. Tilang kitawag. Ipatag mo, ti ba ikadwabiyag, ana ipaikan ka. Anadam, ti puso na iti anak ko. Atay, ti marukok mo. Anadam ko ma, Daniela. Kasla pelikula tinapasamak, saan kadima ng Emmy? Amin dagiti gagayem ko, dinayaw dati panagayat kanyak day di Freddy. Kat no kasano ti panagraem, kan panaggusto ni Papa iti day di ugali kan kababalin ni Freddy, nakarkaro manen ti panangpadayaw na, gapo iti napasamak. Gaputag may maysan ni Nana Senyang agbibiyag, inted ken kuanan ni Papa ti maysa kadagiti sanikwami, kas panang subad mi matten iti utang mi anaimbag anakem, iti daydi anak na. Idi damo, saan akayat ni Nana Senyang nga awaten, ngem napilit matlaeng ni Papa. Isu nga ita, makunak anasaya at met ti kasasaad ni Nana Senyang. Katsyak mat manang, ad-adu pa'y ti oras ko iti ayan ni Nana Senyang, ngam iti mismo abalay mi. Taing karik iti bagik, asaan ko abaybayan ti ina ti lalaki anang silpo iti biyak ko. Diyak amo manang, no nairanrana, wenno naigagara, amatch ni Freddy nga agbalin a donor ko. Kat awan mo ti planok a makiasawa, tamamati kayo man wenno saan. Ay ayate kon day di Freddy, nga uray no awanen ito'y alubong. Daytoy ti pakasaritaak, agyaman aklaunay, to'y pagayam mo, Daniela. Pagayam a Daniela, agyaman akmet iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Nakaladladingit anya. Ti tao a kinasursuron mo ididamo, isugayam ti mangsilpo iti biag mo, kan pakariknaam iti napudno nga ayat. Pudno a naladingit ti insalaysay mo pagayam ko. Ngam pinili mi nga ipatangatang daytoy, iti kaaldawan, dagiti puso. Gapo ta ipasimudaag daytoy ti maysa a napudno, ken nadalos nga ayat. Sapay lakuma, tanagustuam ti pannakaurnos na. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Tagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday ken ragsak, isudat ng Maris, kadagiti tugo, iti danal tibiyag.
Naimbag nga orasyo amin gagayem, ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan asin, nga iti agdama kat adda ije Hong Kong. Ngamsakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Kablaaw para kanimayang Leia Lagrana, kastamat ni Mamak Alija, kantoy duang anak ko, the Kirby kan Angie Leia Lagrana, from Angelino Lagrana, Tisawat, Tagudin, Ilocos Sur. Da Adela Vergara iti Hong Kong, Lydia Biares, Peterson Natalie, Nida Nieveras iti Hong Kong, Emma Cardenas iti Hong Kong, Villaveli Sabado Ilocana iti Ordaneta Pangasinan. Shout out pa'y kanilo Divina Bulataw iti Singapore, Thea Moore iti Singapore, Judeline Bueno iti Hong Kong. Belated Happy Valentine's to my loving boyfriend from Shanelin Adun iti Hong Kong, Rose Ann Confiaso iti Hong Kong, kan Ina Daway. Kastamot ti family Guaves and Limos kan amin at tagabaggaw Cagayan, especially kanila kay ko from Zenel Limos iti Kuwait. Sanchez kan Almasan family dita San Isidro, Santiago City, kan Nueva Ecija, from Rose Sanchez ti Dublin, Ireland. Kanong Pango family, Ruben and Ethel Malate, my kiddos, Ada Rebri J, Wico Gale, Von Ethan, and Yvonne Angela, kan dagiti kakabagyak dita Namukkayan, Santo Niño, Cagayan, from Kanong Pango iti California. Shout out pa kani Mary Joyce Ines and to all GTA family members from Ralph Bantolino. Belated happy birthday kani ading ko Catrice Kate idi February 11. Kastamat ti Gutierrez, Ramos, Verdadero kan Alipio family iti San Pedro Madela Quirino Province from Caraan Gutierrez iti Kuwait. Kablaaw pa'y para kadagiti amin at taga-barangay La Torre ken Sitio Pawak, Barangay Masok, Bayumbong, Nueva Vizcaya, especially iti Team BTS from Pinoy Guapo TV iti Bayumbong, Nueva Vizcaya. Shout out kada Joel Padron, Rafael Jr. Gidote Columbano iti Romania, Loida Ortiz iti Taiwan, Myra Lebak, Sasa, Evangeline Rodrigo, kan Ann Valdez iti Hong Kong. Happy 63rd birthday kani tatang ko inton February 25, kan amin at agasaranay Purok 4 Kabatuan from Castañeda, Floresma. Shout out pa'y kada Junior Lawrence Bañez, Jemerson Carino, kan Baltasar Catherine. Nilakay ko Gilbert Bumanglag, kan family Bumanglag dita San Jose Mariano Isabela, kan family Tomas dita Sifu City Bof Ilagan, from Hazel Tomas iti Kingdom of Saudi Arabia. Amin at tagabaggaw Cagayan from Arceli Zambrano iti Macau. Aliwanag family from Mary Jane Aliwanag iti Sevilla, Spain. Shout out pa'y kadalayad Ana Rose iti Hong Kong, Mandy Curisay, Lauren C. Pancha iti Quezon City. Ojos family nang runa dagiti aga-amak dita Virak Itugon Benguet from Marilo Ojos iti Hong Kong. Shout out pa iti Navarro kan Dakiwag family, especially Mama Marie, Tatay Eduardo kan Nanay Anastasia dita San Mateo Isabela, kan happy 4th month old kan ni baby Princess Ira Faith Visitacion inton February 24 from Levi J. Dakiwag. Shout out kada Salis Mix Vlog, Agaw Agimat, Mary Jane Gahete, Jomski TV, Maribel Tayawa, Francine Abkaren, kan Jervis Doliesin. Shout out pa'y iti Damaso kan Zamora family from Alien Damaso. Kastamatan kada Mary Jane Cabalse, Cheryl Bartolome kan Rexmer Cristobal. Junior Danao kan Adela Danao dita Igig Cagayan Valley from Jenerin Mangulad. Shout out pa'y kada Stoneheart na Igorot, Jefferson Ingo, Catherine Baltasar, Juan Gabriel de los Reyes, Geraldine Larroco, ni Erlin Mariano, Ana Lorzano, Murfina Roquia, Aida Garcia, Lobo Ruby,
Bing Soriano, G. Haramilla, ken Diana Lamanzares. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Shane. Dear Manang Emmy, ilingad naklatakuman itinagan a Shane. Ubingak paylaeng, pag-aayat kon adengdeng ganday to'y adrama. No sa anak amariro, tawan 2015, idi saanan ang mga ganday to'y adrama iti radyo. Kat may saak kadagiti na ladingitan. Taga Kagayanak manang, ngam iti agdama kat addaak dito'y Hong Kong. May kaduan dayto'y apagilyan anapanak. Idi damo kat ijay Singapore. Nasapa ak anak asawa manang, taagtawan nakla idi iti 18. Nasingpet nila kay ko kung kuna ti kaaduan, ngam saan da nga ammo ti pudno aburik na. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Nabartok ka manan, sigurado ang naggapu ka pa iti sugalan. Anyat bibiyang mo yan. Anay ko, Freddy, di mo mas masanti tapyag ko. Anay ko. Tsak magustuhan di kinalay mo nga agsitar tap na mom. Isong ikan kayo di pag na... Ma'am! Anay ko, apay nagkabil ka manan aya. Nagnakom ka. Dang na. Bangaan si Freddy, gusto ko man. Tsak kaya ti mabibiyangan. Amom da ita. Iswasi ka, babae. Anadam ti amin nagaraw mo. Na di mo kaya't akabil-kabilin ka. Nawatam! Nay, apay alimitom day tapingping mo anak ka. Tatang, Ay, siguraw, kimaro man ang di kinaduldog di asawa man niya. tatang, Anya na pa nakailawlawan mo anak ka. Nagsapa ka lang arudin anak ki asawa, nakapili ka pa'y mo't itibating orngaw. pasensya kayong tatang. Impagarup ko ngamin idino tinasapa apan nakiasawa ti solusyon. Tapno makaao na kiti kinarigat. Ngam saan mo't gayam? Talaga abidot day ta anak ka. Anya nga ita. Malaksid asadot lang arudin di asawam, manginawm kan manugal pa'y. Agkabil pa'y. Ay na, ipungsay kong salangan ti. Nagrigat lakit din ayat ti kastaw. Tatang, ulitagtag daw iti pamakawan. Ngam pangaasiyo, tasaan kayo nga agar-aramid iti maikaniwas. Ay, makapasarum lang amin di aramid di asawam anak ka. Kunamlan asino akasimpatan iti imatang ti sabala tao. Ngam ti saan nga amo dagiti makaam-am mo ken kuana. Ada maagayang pangabil na. Saan nabali, tatang? Barang naagbaliw tumatlaang ni Freddy. Nga ta, anak ka. Sapay la kumaa, tatang. Tano saan nga agbaliw apulos? Awan lat amukon. Ramarak Shane. Sa dino ti papanam? Anyat bibiyang mo aya. Nagkadodam-damagam. Ikan nakit iti kwarta. Anya, apay nga asyak ti pagdawatam iti kwarta. Kahit sino kumang iti pagdawatak. Si kamat tagtrab-trabaho, dang na. Ha? Ikan na kon, sakwa masurunak kat nanyapay taramidag kan ka, Shane. Di nakmalasan iti papanak, buisit ka babae. Mangtad ka na, tapno makapanak kon. Sana kastang agmut-mut talang kakit diditan. Darasam! Panagkunak talaga saanan nga agbaliw ni Freddy, tatang. Talaga nga awan ti panggap na amang pasaya at iti pamilyami. Ay, Agasan nyo,
Duan ti anak mi, ngam isulat ta nga iso ti aramid na. Agsugal ken aginom. Day talangan ti pagtaytayo kan ti biyag na. Da kayaw ka dagiti anak mo ti kakaasay, anak ko. Isumat ti kunak tatang. Iso masapol nga agtignaya kon. Anyat kayat mo asawan siya. Agabrodak tatang. Ha? Siyak ti manggad. Tawan tinamnamaan mi ka ni Freddy. Amangan numatay kami itibisin nga agiina. No jak pa'y agtignay. Ay, siya, anak ko. Sana bali. Tadisidido dagiti kakabagyan ni nanang amang tulong kanyak. Isong agabrodak laangan tatang. Agtawanak iti 23. November 29, 2011, idinagabrodak iti Singapore manang Emmy. Naturedak ang nag-apply ijay, tadwa nga ikit ko akakabsat ti inak ti adda ijay. Tinulungan nakmat ti ipag ko, maipapan iti kwarta nga inaramat ko ang nag-apply. Iso ang nakagtengak iti nasao apagilyan. Ngem anyan manang, tanapalalo ti rigat ko iti natumpungak nga employer. Pinaritandak nga agaramat iti cellphone, ken awan pay day off ko. Paritandak pay arumwar, iso akas la mabagtitak, tadyak makontak dagiti anak ko. Namidwa nga imakarak iti amo manang, kat iti ayan ti may katlo nga amok, nabang aranak, tamakatawag akon di tapagilyan, ken saandak aparitan arumwar, no awan ti trabahok. Iso ang masarungkarak idin dagiti ikit ko, kastamoten dagiti kakasinsin ko. Kaanakan, da ito'y katbalakad laeng Masapul nga agurnong kamot. Saan arumbang nga ipatulod mo amin iji Pilipinas ti sweldom? Auntie. Panunutom asika ti agrigrigat nga agtrab-trabaho dito'y kaanakan. Iso arumbang laeng apag numaramot ti sweldom. Di ka agdanag, auntie. Tamamati ak asaan amasayang ti ipatpatulod ko asweldok iji Pilipinas. Kaanakan. Kan may sa? Amo ni Freddy apanggap ko apa ekstensyonan ti balay mi. Iso ang mamati ak asalimot-mutan na ti sweldok nga ipatpatulod ko kadakwada. Ti kanya kat balakad laeng. Adalatakan ka ti desisyon. Agyaman nak, auntie. Saan ka ba't siguro na maikawa unay itay ti kaadam dito'y Singapore? Tasaan ba't nga istrikto unay ti amom? Wan, auntie. Talaga na bang aran akon? Saan akas itidwa nga imuna ang nagbalin nga amok? Napalalo tinapasarak kadakwada. Freddy, anya ngay? Naparugyam ka din ti extension ti balay ta? Umdas mo't siguro ti impatulod ko kan kaakwarta. Inururnong ko dayjay. Talaga na iranta para iti extension ti balay ta dayjay. Wan ka di, awan ti pagtanagam, Shane. Di mo pampanunutan day tatasya kung di makamaw. Nasayaat nga, Rod. Kat dagiti anak tangay, kumusta da? Nasayaat da, awan parikot ka dakwada. Mayat nga, Rod, no kasta. Ayan da ngay, kasaritak mamot ida. Naimbagla ang mangup-up mo't iti iliw ko kadakwada. Ay na, makiayam da ka dagiti karuba nga upay. Ay, kasta ya? Wan, iso apasensyakan, tadi mo ita makasarita ita. Iton maminsan langan nga umawag ka. Isunton ti pannakisaom ka dakwada. Sige nga, Rod. Basta ganad kayo akanayon, ha? Makaamukan iti panakaaramid ti extension ti balay ta. Kastamot ten kadagiti anak ta. Oo na yun aramidam, Friday. Si kamot ten amismo ti mang padpadakas ka ni Shane dito lugar tayo. Ha? Adaya pa manaknak mo kadag iti ibagbagam nga adda lalaki ti asawam iti abraw. Mabaling ka di? Di man isakit ni Shane?
Iso naturod nga garamid iti kalukwan ta anak yo, ta isakit yung amin. Talaga nga isakit ko kasabali mo tintiin ka ipadpadamag kadag iti kakalugaran tayaw. Kas iti nakunakaw. Adaya pa manaknak mo nga da kalukwan nga aramidan ni Shane, apay. Mapaniknikan nyo mo't nga rod apasig anasayat ar aramidan ni Shane iti abroad. Iso di kay man kundi sitar kanyak. Awan ti karbangan nyo. Kaya't mo asawon anak ko. Nang ipatulod kay ti pagpaaramid iti extension ti balayaw. Wan tatang, 120,000 tim patulod ko ka ni Freddy. Urnong ko dahi manipod imayak ditoy. Amoyo mo ta sa anak ang makaruar idadaak kadagiti mo na adwa nga amo. Iso nga inururnong ko ti sweldo kadakwada. Anak ko. Nagrigat ti kasasaad ko idi tatang. Ngam ti pagsayaatan na. Nakaurno nga kitim patulod ko apag pa-extension mi iti balay mi. Apag iso iti umadanin a panagbakasyon ko. Magkasta ka de, Shane. Wan tatang. Apay aya tatang? Ada ka di parikot? Kwa, anak ko. Basta aganad ka ditawan. Si uuray kami iti umadanin a panagbakasyon mo ako na. Awan apulos ti dinakdakamat ti ama, tunggal agsarita kami iti cellphone idi manang. Nang runa ti panang padpadakas kanyak ni Freddy iti lugar mi. Inaramid na ti kasjay, gaputa amin gayam dagiti kwarta nga impat patulod ko. Apakairamanan ti pagpa-extension ko iti balay mi, kat imbarbartek ken insugsugal na. Napalalo ti panagladingit kan pannakaupay ko idi nagbakasyonak. Gapo taawan met tininamnamak asang putak iti balay mi. Saket inaldaw nakpay nga apaan ni Freddy. Kabilan nakpay. Ingkarik nga rod iti bagit nga iti panagsublik iti abroad. Saan ton apulos a makaigam iti kwarta ti asawak. Tinasakit pa'y manang, may nga aldaw sakbay ti panagsublik iti Singapore, inapanak kat binugbog nakpay, iso nga addapay kamuul ko asimmangpet iti ayan dagiti amok. Manipod nga rod idin, dagiti dadakkel ko tinangipat patuludak iti para allowance, dagiti anak ko. Husto ti araramidem kaanakan. Saan mo nga ipatulod iti asawam ti sweldom? Wan anti, kinapudno na. Nakameno sakpay nga rod itan. Saan la aday ta? Ada pa yan dagiti sinaldaak atalon iti lugar mi. Oh, di kadda saya at nayta kaanakan. Iso na laang taintalak matlaang datatang kananang kan ni Freddy. Ti panangimanihar ka dagiti sinaldaak adaga. Oh, kasta ka di? Kat, kumusta mo't ngay? Day tangarod ti pampanunutak, anti. Ginastusak dagiti adaga, pati dagiti na imula ijay. Ngam numadanon ti panagaapit, awan man la ti uray piso kumamot ama pagnumarak. Anya, day tati agpaiso, anti. Iso nga awan lat tati nasaya at nga aramid ti asawak. Pasiglat ta asakit ti ulo ti ipapain na kanyak. Di nakman kumkumprontaran na kasta, Shane. Takinapudno na. Talaga asikat tinaalas ti aramid na. Takasano kumaanag ba rin anaalas ti aramid kumat? Aghasem, tadagiti mo't dadakkel mo ti pangipatpatulodam iti allowance mi kadagiti anak mo. Anya kuma, nasaysaya at pay tamasigurado kapag numaran dagiti anak ko ti ipatpatulod ko. Saan maisugsugal kan maiparpartaglaeng? Akas iti aramidem iti birok ko madagiti sinaldaak at talon di talugar tayo. Kasta. Talaga tangsit ka.
Pampanagnikam lang agpaiso ti atap kong aglalaki ka dita. Anya, bastos ka talaga, Freddy. Nalablabit ka pa yung babae. Shane, Napalalo ti babawi ka na kiasawa kan ka. Ngamin, awan mo ti septim alalaki. kasta gayam ha. Sige, ibagam amin na nakayat mo nga ibaga. Ngam daytoy ti tandaanam. Pagbabawyam ti kastoy nga aramidam. Pagbabawyam. Talagang awan manaknakam ni Freddy. Iso lang nga rodon tinaalas ti aramid na. Iso pa'y tadaganas na nga agipang ta. Talagang awan ng tinamnama nga agbaliw pa ni Freddy. Namin anon nga impayak iti gundaway. Ngam kaskas di mo't latta ti aramid na. Isulat ta nga iso. Mamartak kan manugal. Amin amat nga dan dagiti nasaldak adaga iti lugar mi. Isugal kan ibartak na. No saan aka dagiti dadakkel ko? Amang ano nabaybayan pa yun dagiti anak ko. Anya lakit din na panakailawlawan ko anak yasawa kan kwa na. Unay lakit di mo't kan aya. Unay yan. Ne, itaman pa'y asaan asong batan adagos ni tatang ti awag ko. Apay nga tan. Anya nga tan ti... Hello, Shane. Anak. Tatang, apay ang nagbayag asinong bata niyo ti awag ko ngay. Pasensya ka na, anak ko. Medyo madandanagan kami nga binkan ni nanang Mao. Ha? Apay tatang, ada ka dida ka sa napasamak dita? Kuha nga min, anak ko. Ay, Anya tatang, ibagayo kanyak no anya ti mapaspasamak dita. Pangaasiyo kuma. hindi pwede nga min, anak ko. Ha? Apay tatang, anya man ang tinaramid na dyan awanan bain a lalaki. Shane, anak. Ibagayo kanyak tatang, anya ti inaramid ni Freddy. Kuha nga min, anak ko. Impanaw nandito lugar tayo dagiti anak yo. Anya? You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Pinutod ti asawak ti komunikasyon mi kadagiti anak ko. Babaan iti panangyadayo na kadakwada manang Emmy. Danda ni makatawan akaslaak mabagtit. Gapu iti kasjay apasamak. Naimbaglaangan ta dadagiti ikit kan kakasinsin ko anangan andingay kanyak. Ingkuy-kuyog dak anapan nakimismisa. Kat sadyay, ingkararag ko kan intalag ko ti amin anapait apadas kan pakaibaba inak nga inararamid ti asawak iti namarswa. Agingga anaurnos matlaang ti komunikasyon ko kadagiti anak ko. Ni Freddy met, talaga nga awan nagbaliwan na. Ngam awanan ti bibiyang ko kankwana. Tatinapatag kanyak kat dagiti anak ko. Dagiti dadakkel ko. Ken dagiti kakabsat ko. Agtultuloy latta ti pakaibabainan nga ipapaay kanyak ni Freddy. Ngam awanan anyaman na kanyak. Ta itilaksid ti asino man, siyak amismo kan dagiti mangipatpatag kanyak, ti makaammo iti pudno a kinataok. Daytoy ti pakasaritaak manang, kat agyaman ak unay iti panangyornosyo. To'y pagayam mo, Shane. Pagayam a Shane, agyaman kami mat iti panangitalak mo kada kami iti padas mo. Anya lakit din nga agpaiso,
Tatipay tao aninamnamam, amakatakunay mo iti tungpal biyag, ti makagapo, no apay nakapasar ka iti saam, ken pakaibabainan. Ngam amom pagayam ko, bilipak ken ka. Ta itilaksid dagiti napasaram, saan ka asimmo ko, no dikat intalag mo ti amin iti namarswa. Takas tay kunada nga ruden, Diyos ti manaraken, kadagiti mairuruman. Iso amamati ak pagayam ko, babaan iti agtultuloy a panamati ken panagtalek mo iti Diyos, ininot matlaeng a maurnos ti amin a mapaspasaram a parikot. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak, iti ingka pa nang ibinglay, iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Bintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubo ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyag